Ambil foto aja siapa yang Terus aku mau ngomong seserahan, mau ditaruh di meja pelamin, di pelamin aja. Itu nggak ada meja sama sekali. Iya, langsung masukin. Woi, woi kata berhenti lo berhenti. Gedembreng, bolong-bolong. Itu si Apa lo kata tahu di sini lagi ada aja? Emang hilang tradisi dimakan zaman budaya asli selalu dibangga-banggain. Gua kagak mau tahu dia rombongan dari mana lewat kampung gua bilang sopan. Jangan rame-rame begini lu mau ngagetin gue. Oh, jadi begitu, Bang. Iya. Kedatangan ayah dianggap kurang sopan. Baik, kalau emang emang begitu, Bang. Sebelumnya ayah mohon maaf kalau emang datang kurang umpama keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Kami datang beserta rombongan dengan segala hormat terima dan Waduh bang, mau main terima dengan senang hati aja bang. Tutup tayo mah masalah gampang. Bang, di sini masalah begini, masalah gampang, tapi kalau belum tahu apa yang mau. Jadi belum tahu. Bang, jadi kalau makan buah kenari jangan lo telan ambil biji-bijinya. Eh kalau emang lo rombongan dan dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuannya. Emang belum dikasih tahu. Ya lupa kasih tahu, Pak. Eh, dari Jakarta sampai di sini nih jauh-jauh nih. Masih belum dikasih tahu. Eh, gue pikir lo mau nyari kontrakan kemarin. Eh, kalau asal lu tahu, ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Lantas bagaimana? Bukan lantaran sila yang ada di dalam tanah ini yang kekurangan kami di dalam rumah. Lantaran siapa lo kata? Neng Sila. Eh bang, gue bilangin nama lo di sini Neng Sila, Neng Sila. Oh, Neng Sila yang pertama lo lagi beresin piring. Bukan, bukan yang itu. Nah, yang kedua lagi tidur. Bukan. Lagi, dia banyak yang sila yang cantik, yang molek, yang demplon, itu yang juragan pilihan juragan rapi. Oh, berarti Neng Sila anak juragan gua. Iya. Iya. Emang kagak salah lo beli lemari, tapi sayang rusak non kuncinya. Eh, kagak salah lo bang sama rombongan datang kemari, tapi sayang ke Neng Sila ada gue yang punya. Ngaku aja lo. Eh, Juragan gue nih. Nah, lo kagak tahu. Nih balik. Ini pengantin gue ada yang punya. Balik, Iya. gua kagak bakalan balik. Pengantin lu siapa namanya? Bang Rapi. Bang Rapi. Bang Robi, Bang kalau jalan ke pejaten makan donat minum jus melon. Nih sebelumnya gue mau nanya sama pengantin, ini udah sunat apa belum? Udah, sampai gue pengen lihat ujungnya. Eh, Bang, lu jangan ngeremehin dia. Bang, nasi Ramadan sama Nyaro jangan dimakan ntar kita sakit. Eh, ini gini bener-bener sinetron. Ame alian tuh bener-bener. Oh. Eh, baik bang kalau emang begitu cuma Wah, balik-balik aja. Oh, jadi lu tetap keras. yang jelas. Bang, ikan betul tempatnya itu seberapa kali lu kudu masaknya. Eh, di sini punya balok pintu tetap pakai izin dulu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, jadi mesti pakai syarat. Nah, ya Kalau boleh mau tahu apa? Eh, jangan kata nomor berpulang dari RTM dan syaratnya. Iya. Bang, di sini ada tiga persyaratan. Yang pertama, Yang pertama lu mesti bisa Islam. harus bisa Islam. Iya. Yang kedua, Nah, yang kedua lu mesti bisa bongkar gua punya barang pintu. Iya. Bawaan dari Darsono semua. Bang, yang ketiga yang sekarang. Anak Betawi jangan punya berterang, jago mengaji. Oh baik tuh bang, kalau emang begitu, eh bang boleh.